¿qué haré ahora? Decidme qué hora es y si aún hay tiempo, que es preciso que suba a cambiarme, que me arrepienta sin perder una lágrima, una lágrima huérfana. Por favor, decidme qué hora es la de las lágrimas y sobre todo la de las lágrimas, sin más ni más, que llanto y llanto todavía y para siempre, sin más ni más, que llanto y llanto todavía y para siempre, para siempre. Nada es tan necesario al hombre como un par de lágrimas a punto de caer en la desesperación. Muchísimas gracias. Cuando hice este disco dotero pedí algunas colaboraciones a algunos amigos, a algunos compañeros que yo creía que podían ayudarme, sobre todo para que compaginaran los estilos musicales, los distintos que había compuesto para estos versos. En concreto en este poema que se llama La Tierra, me acompaña en el disco un jovencísimo trovador venezolano, se llama José Alejandro Delgado, ha estado alguna vez por aquí, por Bilbao también, canta de una forma preciosa como cantan los jóvenes de la nueva trova de Latinoamérica, y cantaba así conmigo interpretando estos versos de Blas de Otero que se llaman La Tierra. Un estribillo precioso cuando habla de pero la muerte cuando viene ve, pero la muerte desde dentro vela, pero la muerte desde dentro mata. Un mundo como un árbol desgajado, una generación desarraigada, unos hombres sin más destino que apuntalar la ruina, rompe el mar. En el mar, como un himen inmenso, mecen los árboles, el silencio verde, las estrellas crepitan, yo las oigo, pero la muerte desde dentro ve, pero la muerte desde dentro vela, pero la muerte desde dentro mata, pero la muerte desde dentro mata. Es que quiere quedar, seguir siguiendo, subir a contramuerte hasta lo eterno. Le da miedo mirar, cierra los ojos para dormir el sueño de los vivos. Solo el hombre está solo, es que se sabe vivo y mortal, es que se siente huir ese río del tiempo hacia la muerte, pero la muerte desde dentro ve, pero la muerte desde dentro vela, pero la muerte desde dentro mata, pero la muerte desde dentro mata. El mar, la mar, como un himen inmenso,
los árboles moviendo el verde aire, la nieve en llamas de la luz en vilo, pero la muerte desde dentro ve, pero la muerte desde dentro vela, pero la muerte desde dentro mata, pero la muerte desde dentro mata, pero la muerte desde dentro ve, pero la muerte desde dentro vela, pero la muerte desde dentro mata, pero la muerte desde dentro mata, pero la muerte mata. Muchas gracias. Blas de Otero ha conseguido que yo cantara por primera vez una nana. No lo había hecho nunca, ni siquiera en la intimidad. Y desde que leí ese poema tan precioso que le dedicó a Julia Goytisolo, esa canción para arrullar a la niña Julia Goytisolo. Yo ya tenía un sobrinito al que le había hecho una canción y cuando vino mi segunda sobrinita, pues la madre se enceló. Y cuando quería que yo le compusiera otra canción fue justo cuando estábamos haciendo este trabajo de Blas de Otero y fue leer el poema y venirme una nana para mi sobrina que todavía tiene 1 año y medio y todavía se duerme con ella. Así que el caso es que funciona. Se llama Neus. Si se llama Julia ya hubiera sido redondo, pero bueno, no se podía tener todo. Canción para arrullar a la niña Julia Goytisolo. El viento, la lluvia, no rocen los ojos de Julia. La brisa, el chal de la luna, ondula en la cuna de Julia. Tin, dum, tin, dum. Mi joya, ti, mi hija, retornada Julia. El viento, la lluvia, no roce los ojos de Julia. La brisa, el chal de la luna, ondula en la cuna de Julia. Tinton, tinton. Mi joya, ti, mi hija, retornada Julia. El viento, la lluvia, no rocen los ojos de Julia. La brisa, el chal de la luna, ondula en la cuna de Julia. Tin, dum, tin, dum. Mi joya, tin, mi hija, retornada Julia. Muchísimas gracias. Blas de Otero, por sus versos, se descubría ya que tenía un amor ahí paternal con todos los niños del mundo. Cuando hablé con Sabina ya
me lo corroboró. Ellos no tuvieron hijos, pero desde luego tuvieron todos los hijos del mundo que eran suyos, pues lo amaban, ¿no? Como si fueran sus padres. Me gusta recordar este poema que él le dedica a Elena Clementelli, la que fue su traductora de italiano, ¿verdad? Y me gusta especialmente por unos versos donde habla de José Martí, el líder, ¿no? de Cuba, de la filosofía de Cuba. Esos versos de José Martí donde dice que los niños están para ser felices, ¿no? La infancia es intocable. Después ya podremos discutir lo que quieran, pero los niños desde el punto de partida tienen que ser felices. Yo que vengo de Andalucía tuve otro héroe, como fue Blas Infante, el padre de nuestra patria, que también lo compartía esa filosofía, y Blas de Otero, desde luego, en este poema lo cuenta de esta forma. A Elena Clementelli. Mi dolor que tú amas me abraza hasta hacerme daño con las uñas. En realidad soy un niño mal educado, no es buena la escuela del dolor. Cuando se tiene tan pocos años para vivir, tú amas mi dolor, estás amando lo peor de mi vida. José Martí desmiente en unas líneas: los niños nacen para ser felices. Mi niñez está hundida en el lodo de mi Bilbao maldito. Hasta las rodillas mi juventud está perdida entre los escombros de la guerra. Tal vez se salve mi poesía, tal vez se salve mi poesía, tal vez. ¿Quién compra? Cambió 10 años de sufrimiento por un mes de remanso. Mi dolor es generoso, pródigo, regalo 7 libros de poemas, pacientemente trabajados por un día de alegría, de alegría. Tú amas mi dolor, estás amando lo peor de mi vida. José Martí desmiente en unas líneas: los niños nacen para ser felices. Mi niñez está hundida en el lodo de mi Bilbao maldito. Hasta las rodillas mi juventud está perdida entre los escombros de la guerra. Tal vez se salve mi poesía, tal vez se salve mi poesía, tal vez. Muchísimas gracias.
En eso estamos, salvando su poesía, por supuesto que sí. Poca gente conoce ese Blas de Otero alegre, ese Blas de Otero chistoso, ese Blas de Otero irónico. Hay demasiada gente que lo asocia con un hombre triste, con un hombre serio, y desde luego cuando yo me puse a leer sus obras, cuando me empapé de las obras completas que dirigió Sabina de la Cruz, yo me encontré con un montón de poemas que eran súper graciosos, súper irónicos, como este anti el imperialismo. Una cosa guapísima que se llama Cuando venga Fidel se dice mucho. Al parecer en Cuba había ese dicho de que, bueno, tú te podrás enfadar, tú te podrás discutir lo que tú quieras, pero ya cuando venga Fidel ya os daremos cuenta y ya veremos. Digo yo que sería por ahí. De hecho es que os cuento que en todos los sitios donde hemos cantado Cuando venga Fidel se dice mucho, todo el mundo lo ha cantado conmigo. Yo espero que en la ciudad de Blas de Otero no sea menos. ¿Nos atrevemos? ¿Sí o no? Yo puedo estar dando vueltas así hasta que digáis que sí, sin problema. ¿Vale? Es muy fácil. El estribillo es lo más fácil del mundo. Dice así. Cuando venga Fidel, cuando venga Fidel, cuando venga Fidel, ¿sigo, no? Cuando venga Fidel, vamos, ahora sí. Cuando venga Fidel, cuando venga Fidel, cuando venga Fidel, cuando venga Fidel. Bueno, la dejo pasar ahora, cuando venga después el estribillo lo hacemos más fuerte, ¿vale? ¿Sí o no? Vale. No me avergüenzo de haber sido niño y de seguir siéndolo cuando me dejan sitio. ¿A qué mundo tan mal hecho me han traído? Y debo saludar a los constructores del abismo, a los conservadores del precipicio. No está usted tan elegante, no ha visto lo que viene detrás, un espantoso cataclismo para los forros de su bolsillo, para estos niños. Me riñen pero estos niños que no le dejan a uno tranquilo. Mire usted, señor, yo no he sido y el que se llevó la tierra que antes estaba aquí mismo, bajo los pies, pero en las manos de los campesinos. Tenga un vaso de whisky para usted y para mí una Coca-Cola. Hola, hola, no está mal, pero será mejor que le ponga un poco de sal para que se vaya acostumbrando. Ya sé, ya que sé, y casi el cuando. ¿Vamos? Cuando venga Fidel, cuando venga Fidel, cuando venga Fidel, cuando. Yo entiendo poco de colonias, pero le digo que ustedes apechan a colonialismo, más o menos camuflado, porque eso es lo político. Llevarse la piedra y dejar el hueco en su sitio. Ustedes sigan fumando y bebiendo, pero el tabaco es mío, que me lo cambió Fidel por unos versos muy bonitos. El yankee vive en América, pero se le ha visto en todas partes haciéndonos la puñeta. Tenga un vaso de whisky para usted y para mí una Coca-Cola. Hola, hola, no está mal, pero será mejor que le ponga un poco de sal para que se vaya acostumbrando. Ya sé, ya que sé, y casi el cuando. ¡Vamos! Cuando venga Fidel, cuando venga Fidel, cuando venga Fidel, cuando venga. Tenga un vaso de whisky para usted y para mí una Coca-Cola. Hola, hola, no está mal, pero será mejor
que le ponga un poco de sal para que se vaya acostumbrando. Ya que sé, y casi el cuando. Vámonos por la última. Cuando venga Fidel, cuando venga Fidel, cuando venga Fidel, cuando venga Fidel. Muchísimas gracias. Habéis abierto la veda, eso es un problema. ¿Por qué vivir se ha puesto al rojo vivo? Siempre la sangre, oh Dios, fue colorada. Digo vivir como si nada hubiese de quedar de lo que escribo. Vuelvo a la vida con mi muerte, al hombro abominado. Cuánto he escrito escombro del hombre aquel que fui cuando callaba. Y ahora vuelvo a mi ser, torno a mi obra más inmortal, aquella frieta brava del vivir y el morir lo demás ya sobra. Porque escribir es viento fugitivo y publicar columna rinconada. Digo vivir a pulso, airadamente morir, citar desde el estribo. Vuelvo a la vida con mi muerte, al hombro abominado. Cuánto he escrito escombro del hombre aquel que fui cuando callaba. Y ahora vuelvo a mi ser, torno a mi obra más inmortal, aquella fiesta brava del vivir y el morir lo demás ya sobra. Digo vivir, digo vivir. Muchas gracias. Muchas gracias. Blas, además, le escribió poemas a esas personas a las que admiraba, a sus compañeros. Uno de ellos fue a mi paisano Rafael Alberti. Le dedicó desde Pleamar, cuando estuvo en Cuba en el año 44, este poema que se llama Puerta cerrada, y es donde habla de ese marinero en tierra, de ese golpe que sufrió, no de mar sino de tierra, por el triste exilio, ¿no? Demasiado largo ese exilio que tuvo que vivir Rafael Alberti junto a su compañera María Teresa León. Puertas cerradas, de Blas de Otero a Rafael Alberti. No son ángeles ya, no voladores ni tampoco relámpagos suspensos. Son errantes unas desfloradas, flores que abiertas, vengador de flores.
un viento que viene y giran de ensaladas, como ayer en la tierra que era cielo al vuelo y levantadas a las hermosas de la luz. Bien Ramón, un marinero en tierra y un golpe no de mar, sino de guerra que destierra los ángeles mejores. Un marinero en tierra y un golpe no de mar, sino de guerra que destierra los ángeles mejores. No son ángeles ya, sino quemada carne triza del alma, tramo a tramo, ardidas, consumidas como siendo mortales, arde y consume Dios y quema vida. Solo siguen reales, rabiando y sin poder desorientarse los 4 puntos vivos cardinales, 4 estrellas y un mar tan marinero, este oeste. Dejadme el que yo quiero, es el sur, que si 4 miro iguales es el sur. Y un marinero en tierra y un golpe no de mar, sino de guerra que destierra los ángeles mejores. Un marinero en tierra y un golpe no de mar, sino de guerra y que destierra los ángeles mejores. Las aguas maternales, blanco y azul, que si Carmen pescadores de carmines, poniente enredado, las manos redes y los peces flores submarinas, los peces de colores. Un marinero en tierra y un golpe no de mar, sino de guerra que destierra los ángeles mejores. Un marinero en tierra y un golpe no de mar, sino de guerra que destierra los ángeles mejores. Un marinero en tierra y un golpe no de mar, sino de guerra y que destierra los ángeles mejores. Muchas gracias. Desgraciadamente hace muy poquito que nos dejó un compañero, un camarada, un amigo de Blas de Otero, a quien él le dedicó este verso. Me refiero a su compañero Marcos Ana. Un poema que le dedicó a Marcos con la figura de otros compañeros que también tenían esa libertad más bella que ellos se decían. A Nina, Odena, a Nacín, a Marcos Ana, por supuesto. No hablo por hablar, escribo hablando, sencillamente, como un cantar de amigo. Nací Marcos, Nina Odena, Nina Banzán, compañeros en la libertad más bella. 22 años, 22 años. Decidme cómo es un árbol y quién silba arriba en el aire, en el aire libre. La libertad del que se forja un pueblo
libre. Miguel Hernández cavó la aurora de la vida. Preguntas a tiendas, el mar, el campo, las olas se han vuelto mudas. 22 años, 22 años. Decidme cómo es un árbol, quien silba arriba en el aire, en el aire libre. ¿Quién me recuerda? ¿Quién llama desde el fondo de una mina espaciosa y triste España? La libertad por el suelo, tú la levantas, la apoyas en el hombro del obrero. 22 años, 22 años. Decidme cómo es un árbol y quién silba arriba en el aire, en el aire libre. El olivo y las espigas te dan la mano, se pasan brisa a brisa la consigna, como en un cantar de amigo. Escribo lo que me dictan la fábrica y el olivo. 22 años, 22 años. Decidme cómo es un árbol y quién silba arriba en el aire, en el aire libre, en el aire, en el aire libre, en el aire. A Marco Gano. En este disco solamente hay un poema que no es de Blas de Otero. Es un poema que yo le pedía al poeta de Algeciras, andaluz, Juan José Tellez, un estudioso de Blas de Otero, un amante de su poesía, que él me lo escribiera para dedicárselo a él, a ese Blas de Otero que hemos tenido la suerte de disfrutar, de aprenderlo, y esa imagen con la que nos quedamos, ¿no? Con ese ángel fieramente humano, con el hombre que escribía los sonetos y los trampantojos, pero sobre todo un hombre que fue arrastrando su historia y que esa historia, consideramos que no le ha hecho la justicia que merecía. Por eso este disco que lleva su nombre y que llevan sus versos, para que aquellos que no hayan podido o no hayan querido pararse a leer su obra, que presten 3-4 minutitos en escuchar una canción con sus poemas, que seguramente quedarán atrapados igual que quedé yo. Este poema de Juan José Tellez que se llama Anda Jaleo.
Era el hombre que escribía sonetos y trampantojos a la inmensa minoría de tus devastados ojos. Por la historia que te arrastra, por la muerte siempre alerta, por una patria madrastra, por un tiempo que despierta. Anda, Leo, Leo, no dejan ver lo que escribo porque escribo lo que veo. Anda, Leo, Leo, no dejan ver lo que escribo porque escribo lo que veo. En las paredes del miedo él leía las ciudades, por más que chistara al dedo, silencio y soledades. Aquí se trata de un poeta perdido en un siglo amargo, con la mirada violeta y un alma del 9 largo. Lo que escribo porque escribo lo que veo. Anda, Leo, Leo, no dejan ver lo que escribo porque escribo lo que veo. Anda, Leo, anda, Leo. Desterrado del destierro, solo amaba dictaduras de corazones de hierro y presidios de ternura. Un ángel sin paraíso, su ría lleva a La Habana. París no pide permiso para besar la mañana. Anda, Leo, Leo, no dejan ver lo que escribo porque escribo lo que veo. Anda, Leo, Leo, no dejan ver lo que escribo porque escribo lo que veo. Nos quedan a su palabra los gritos al rojo vivo, la poesía, abracadabra, la historia y su tío vivo. Por nosotros pecadores, por los fieramente humanos, por los siempre perdedores con el horror en la mano. Anda, Leo, Leo, no dejan ver lo que escribo porque escribo lo que veo. Anda, Leo, Leo, no dejan ver lo que escribo porque escribo lo que veo. Anda, Leo, anda, Leo, anda, Leo. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias a todos y a todas. Ha sido un grandísimo placer haberlo disfrutado con vosotros, celebrando este cumpleaños, este 101 cumpleaños de Blas de Otero con tantísimo cariño, con tantísima compañía. Muchísimas gracias a todos por haberme invitado. Muchísimas gracias, Sabina, por estar siempre y permitirme hacer estas cositas. Y ya que antes abristeis la veda, ya os avisé, terminamos cantando, si os parece, ¿no? Sí, muy bien. Blas de Otero, un enamorado de Cuba, al igual que yo, escribió un poema precioso sobre una canción popular de allí, a la que yo le he puesto musiquilla, y que después rompe con una guantanamera. Imagina yo que en Bilbao cantáis la guantanamera, ¿no? Claro. Cuando terminemos ese poema precioso, que lo vais a identificar, un corte súper sutil, que va a ser así. Inconfundible, ¿vale?
Pues muchísimas gracias a todos y a todas. Nos despedimos con esta guantanamera de Blas de Otero, nada más y nada menos. Muchísimas gracias. Las 6 de la mañana, ella de día, en toda la extensión de Cuba linda. Cuba, qué linda es Cuba, bajo la brisa de la amanecida, y el mar es un espejo que se enfila, y enfrente, a lo largo de la isla Cuba, qué linda es Cuba, entre la brisa de la amanecida, un susurro de caña removida, su soncito feliz, azules y mar. Cuba, qué linda es Cuba, Cuba, qué linda es Cuba, tu llano y sierra, oh siempre patria mía, oh siempre patria mía, oh siempre patria mía, oh siempre patria mía. ¿Ya está aquí? ¿Vamos? ¿Estamos preparados? ¿Vamos? Pero en euskera no, en castellano, ¿eh? ¿Vale? Vamos, vámonos. Ahí está. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Ese. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Y decía Blas de Otero: me voy pa' Cuba, me llaman, otra tierra y otro viento, se queda mi pensamiento, dudando entre lo que mira el alma y lo que espera. Guantanamera, Guajira, eso es. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Dice: me voy de Cuba, hasta luego, que pienso volver a verte, si no me ciega la muerte, o si antes no quedo ciego, triste de aquel que le tira su patria de tal manera. Guantanamera, ¿cómo sonaba? Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. A ver vosotros, ¿cómo suena? A que digan de Bilbao, ¿eh? Mejor que en La Habana, lo aseguro, ¿eh? Guantanamera, vámonos. Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Muchísimas gracias. Hasta siempre.